Tervist, head sõbrad, on nädala kommentaari aeg. Mõeldes Eesti poliitikaelu tegelase Kaido Kama avaldustele saates Plektrum, turgatas mulle pähe üks vana mõte. Teemonlik algetega revolutsioon on oma sügavamatel tasanditel paljuski tehnilise loomuga. Revolutsioon taotleb tehnilise protsessi vahendi staatusest välja tõstmist ja eesmärgiks asetamist. Selle sõna otseses mõttes asendustegevuse kaudu saab tehnikast aga otsemaid teed midagi rohkem kui tehnee, ehk praktiline oskus midagi teha. Ta omandab müstilise, sakraalse ja puutumatu oreooli. Vahendist eesmärgist tõstetud protsess pole midagi muud kui idolaatria, ebajumala kummardamine selle algses tähenduses. Kus protsessist saab puutumatu ja püha tegevus, selles osalejatest aga tabuga kaitstud šamaanide klass, kes ei küsi ise ega luba küsida enda käest, milleks nad seda kõike teevad. Vastus küsimusele, miks rööviks hetkega ebajumala kummardamise võltspühaduselt šamaanide poolt sinna juurde keevitatud sakraalse ja sümboolse välja, kuna asetaks nende tegevuse sõltuvusse millestki neist endist suuremast. Nõnda saaks tehnikast taas hetkega vahend, ähmane kulgemine ja udus huikamine kaotaks aga oma sümboolse kapitali ning asenduks liikumisega kuhugi poole, omandaks sihi. Siht aga teatavasti kujundab liikumise suuna, eesmärk on tähtsam vahendist ja annab vahendile mõtte. Miks ma seda kõike räägin? Kaido Kama ja Valdur Mikita hiljutised väljaütlemised panevad mõtlema, et ka 100-aastase Eesti ette tuleb asetada küsimus, miks? Miks me olemas oleme? Miks on meil Eesti riik? Miks? See küsimus peab hetkega röövima igasuguselt poliitiliselt asendustegevuselt ja lollimängimiselt sinna juurde luletatud sümboolse kapitali. Poliitikud, kes mängivad Eesti riigi arendamist, vehkides kätega ja tehes näo, nagu toimuks parasjagu mõni ülipüha loomisrituaal, millesse profaanidel on rangelt keelatud sekkuda, kuna muidu kukuks maailm kokku ja päike ei annaks enam oma valgust, peavad seisatuma ja vastama sellele lihtsale küsimusele. Miks selline asi nagu Eesti riik üldse ette on võetud? Mäletame, mida paljud nende hulgas Kaido Kama ja Valdur Mikita on öelnud. Eesti riik on muundunud millekski koloniaalvõimu sarnaseks. Eesti riik valetab ja on juba pikka aega valetanud oma kodanikele. Eesti riik lammutab eestikeelset kõrgharidust, raiub maha oma metsi ja paiskab oma kodanikud sisepagulusse. Citeerin, kui tänapäeval ma pean iseendalt küsima selle küsimuse, et kas me sellist Eestit tahtsime, siis ma ei vasta jaatavalt enam väga veendunult. Nii ütles Kaido Kama saates Plektrum. On muidugi tragikoomiline vaadata, kuidas samal ajal, kui paljud kaevavad ennast üha sügavamale sisepagulusse või matavad ennast oma vaimse metsa 300-aastase kuusiku sügavustesse, askeldavad terve rida tegelasi, kes käivad koosolekutel, teevad erakonda, ajavad Eesti asja, kes ühesõnaga teevad näo, nagu nad teeksid Eesti riiki. Meie ajastu šamaanid püha riituse kallal. Palume mitte segada tarbetute küsimustega, palume mitte häirida kosmogoonilist rituaali, sest muidu kukub taevas maa peale. Ei, see tegevus tuleb katkestada. Eesti 100. sünnipäeval tuleb küsida olulisi küsimusi. Kellele te seda riiki loote? Miks te seda riiki loote? Ja miks te sellise looma näoga mööda koridore ringi jooksete koosolekust koosolekusse tähtsalt juttu ajama, püha rituaali põlistama? Õiget teenistust ja püha rituaali muuseas, mille keskmes on elav jumal, ei viida läbi looma näoga. Niisiis, miks te seda teete? Miks see riik? Kas selleks, et kõikumatus usus ja vankumatus tahtes kindlustada ja arendada riiki, mis on loodud Eesti rahva riikliku enesemääramise kustumatul õigusel ja välja kuulutatud 1918. aasta 24. veebruaril, mis on rajatud vabadusele, õiglusele ja õigusele, mis on kaitseks sisemisele ja välisele rahule ning pandiks praegustele ja tulevastele põlvkondadele nende ühiskondlikus edus ja üldises kasus, mis peab tagama Eesti rahvuse ja kultuuri säilimise läbi aegade. Kui jah, siis peab meie tegevus
tõsiselt muutuma, sest see omakasupüüdlik näitemäng, mida me senini oleme nimetanud Eesti riigiks, viib meid põhiseaduse preambulis sõnastatud eesmärgist iga päevaga üha kaugemale. Miks Eesti 100? Seda tasub endalt ikka ja jälle küsida. Mina olen Markus Järvi, Objektiivi toimetaja.